Atención Juticalpa, en el marco de la Expo Agao 2022, del jueves 8 al domingo 11 de diciembre, disfruta de los tours en helicóptero. Sí, sobrevuela Juticalpa en este hermoso helicóptero y a tan solo 995 lempiras, a beneficio de la Cruz Roja Hondureña CD32. Abordaremos el helicóptero en el campo de la Asociación Ganadera. Reserva tu cupo al 9420-4472. No te quedes sin vivir esta gran experiencia. Patrocinan Grupo Giza, Living Truck Sales y la Asociación de Ganaderos y Agricultores de Olancho Agao.